Tervist! No ma alustaks sellest, et ma täiesti mõistan teid, kui selle kõne lõpuks te peate mind ehtsaks silmakirja teeneks. Sellepärast, et ma armastan oma ID-kaarti ja ma räägin kogu aeg oma Ameerika sõpradele, et siin Eestis teen oma tuludeklaratsiooni ära 30 sekundiga. Ja neil kulub poolteist tundi puhtalt sellele, et vajalikud blanketid välja trükkida. Ja digiallkirjast ma ei hakka üldse rääkimagi. Aga ometigi tahan ma täna veenda teid selle kõne jooksul selles, et kui e-riigist saab e-patriotism, siis me oleme jõudnud ohtlikule teele. Teele, mis võib teha meie demokraatiat vaesemaks, teha meie avaliku arutelu vaesemaks. Et me peaksime väga hästi järele mõtlema, kas me tahame oma e-riigist patriotismi vormis rääkida. Mis ma selle e-patriotismi all mõtlen? Ma mõtlen seda lugu, mida me oleme jutustanud kuskil umbes 20 aastat. See sai alguse sellise projektiga nimega Tiigeri hüppe, mis oli infotehnoloogia arendamiseks Eesti koolides. Ja nüüdseks on sellest saanud Eesti eduloo sünonüüm. See on meie riikliku identiteedi osa, see tähendab seda, et me tahame üha rohkem avalike teenusi liigutada võrku, me tahame eelis arendada infotehnoloogia valdkonda. See on meie visiitkaart, mille kaudu meid tuntakse välismaal ja see on meie tulevase jõukuse allikas. Ja me peame kõik ühiselt tegema kõik selleks, et oma e-riiki muuta paremaks. Ja kui e-riigil läheb hästi, siis läheb Eestil ka hästi. Ja see on hästi inspireeriv lugu. Lihtsalt suures osas on see suhteliselt jama. Esiteks põhineb see mitmel üsna absurdsel müüdil. Teiseks võib see pikas perspektiivis hoopis vähendada inimeste usaldust oma riigi vastu. Ja kolmandaks, selle pinna all on suhteliselt problemaatiline ideoloogia, mis seab majandusliku efektiivsuse teistest ühiskondlikest väärtustest kõrgemaks. Ma kõigepealt räägiksin ühest teisest müüdist, millele e-patriotism on ehitatud. Ja ma nimetaks seda interneti kui võluvitsa müüdiks. Ma räägin teile ühe loo. Ma olin aasta tagasi Arvamusfestivalil ja me rääkisime Y-generatsioonist ja me hakkasime rääkima sellest, kuidas Occupy Wall Streeti ajal aktivistid New Yorkis jagasid oma kogemusi teiste kodanikuühendustega Oaklandis ja Barcelonas ja igal pool üle kogu maailma interneti teel. See aitas vabal mõttel levida ja see aitas kaasa demokraatia arengule. See oli kõik hästi tore. Aga siis mingil hetkel selle arutelu käigus ma avastasin, et me ei rääkinud enam sellest konkreetsest Occupyst ja nendest konkreetsest foorumitest, vaid me olime hakanud rääkima internetist kui sellisest. Et internet olemuslikult muudab maailma demokraatlikumaks ja avatumaks. Ja noh, kui te tahate teada, kui naiivne see mõte on, siis külastage mõne uudisteportaali kommentaarimiseksiooni ja mõelge, et kas see on siis see demokraatlik ja sõbralik ja vaba mõtet arendav keskkond. Et tegelikult need jõusuhted, mis toimivad selles analoogühiskonnas, toimivad samamoodi ka rituaalühiskonnas. Pärast seda Arvamusfestivali esinemist kirjutas mulle üks inimene, kes arendab sellist freelance tööd vahendavat appi ja küsis, et kas ma ei kirjutaks sinna blogisse midagi töötamise tulevikust. Ja oli selge, et mul toodati, et ma siis räägin sellest, et kuidas meil tänu nendele appidele on nii palju rohkem valikuvabadus, et me ei pea enam 9-5 tööd tegema, et töö muutub hästi individuaalseks ja nii edasi. Aga need probleemid, mis on freelancimisega tavalises maailmas, need ei kao internetiga kuski, need ei kao maagiliselt ära sellepärast, et seda tööd vahendatakse mingisuguse appi kaudu. Et mul on olnud juhust neid appi ise kasutada nii tööandjana kui ka töövõtjana. Ja ma ütlen, et tööandjana on seal oluliselt parem olla. Näiteks paljud ebavõrdsused selles tööandja töövõtja suhtes on nendes appidesse disaini sisse kirjutatud. Tööandjal on võimalus väga täpselt jälgida, millal tema töötaja tööd teeb, sest ta põhimõtteliselt saab mõne äppi kaudu jälgida oma töötaja töölauda, seda, mis tal arvutis parasjagu toimub. Ja vähendades seda füüsilise kohaloleku vajadust, lubavad need äppid ka sageli suvalisel põhjusel, kui sa ei ole oma töötaja tööga rahul, siis sa ei pea sellele töötajale maksma. Aga
kui sina oled Eestis ja su töötaja on Bangladeshis, siis on sellel töötajal väga raske midagi ette võtta, kui talle tundub, et sinu põhjused ei ole olnud õiglased. Nii et need ebavõrdsused on seal ikka olemas. Töötaja perspektiivist tundub see võib-olla tagasiminemine sellisesse 19. sajandi vabrikutööle, mitte kuskile fantastilisse ulmemaailma. Nii et tegelikult me ei peaks mõtlema internetist kui mingisugusest Kaarli puiesteest, mis vääramatult viib vabaduse väljakule. Et internet on rohkem nagu auto, tööriist, mis viib siin sinna, kuhu juht teda juhib, aga seda loomulikult juhul, et kui sihtkohta viib autotee ja vahepeal ei ole merd ja kütusakt siis ei ole liiga kõrge. Et see kõik sõltub kontekstist. Paraku on meil väga raske mõelda internetist kui sellisest asjast, sellepärast, et meie rahvuslik enesekuvand sobib nii hästi kokku selle interneti kui võluvitsa müüdiga, selle müüdiga, et internet teeb maailma vabamaks ja demokraatlikumaks ja koostöö altimaks. Noh, võtame ühe näite. Et juba Jaakob Hurt kirjutas, et me oleme küll arvult väikesed, aga saame siis vähemalt vaimult suureks. Ja seda tsitaati on korduvalt kasutatud kirjeldamaks infotehnoloogit. Et infotehnoloogilised ettevõtted ongi sellepärast meile nii hästi sobivad, et nad ei vaja tohutuid vabrikuid, kus on sajad töölised, kes koovad mingisugust särki või klopsivad mingisugust autot kokku. Et 10 inimest kuskil garaažis laptopidega võivad teha valmis uue Skype'i või uue TransferWise'i. Teine paraleel on internetiaktivistide slogan informatsioon tahab olla vaba, mis jällegi kõlab väga hästi kokku meie rahvusliku probleemiga oma rahvuskultuuri pärast. Et me tahaks, et see õitseks, et meie tippkultuuri saaks nautida kõikjal maailmas. Ja siis ongi niimoodi, et paari kuu eest võis Sirbis lugeda artiklit, kus e-residentsuses inspireerituna räägiti sellest, et me peaksime kasutama mingi sarnaseid vahendeid viimaks oma kultuuri virtuaalruumi, et siis kogu maailm saaks tutvuda kiiremini ja efektiivsemalt meie Arvo Pärtide ja Tõnu Kaljustete teostega. Ja selle loo juures on hästi huvitav see, et see alati toimub kuidagi niimoodi maagiliselt, täiesti hõõrdevabalt, et neid mehanisme, mille kaudu miljardid Google'i kasutajad peaksid üles leidma just Arvo Pärdi ja mitte seda, mida iTunes neile esimesena seal kõige populaarsemate lugude nimekirjas pakub, seda ei ole kirjeldatud. Või et mida peaksid tegema need arvutikasutajad, kes elavad Hiinas ja Facebookil ja Twitteril üldse ligi ei saa. Aga see müüt sobib meile nii hästi, et me jutustame seda muud kui edasi ja edasi. Kolmandaks võib siis tuua Eesti demograafilise kriisi, mida on väga jõudsalt retoorikas kasutatud e-residentsuse promomiseks. Et orgaanilist kasvu meil ei ole ja immigratsioon ei ole poliitiliselt vastuvõetav, aga e-residentsuse abil me võime kujutada ette, et 10 aasta pärast Haruki Murakami ja Quentin Tarantino on kõik Eesti ID-kaartide omanikud, sellepärast, et see on nii cool ja siis nad tunnevad ennast ka natukene nagu eestlastena. Et isegi see probleem saab lahendatud. Et need on... Ja selle protsessi kaudu need kaks müüti toidavad üksteist, et kui inimesed on interneti asjanduse suhtes natukene skeptilised, aga seest on nad hästi head patrioodid, siis hakkab neile see internet ka rohkem meeldima. Ja teisalt, kui sa oled selline progressiivne noor inimene, siis võib-olla hakkab sulle ka see eestlus natukene rohkem meeldima. Ja see on kõik hästi tore, aga sellel on kolm probleemi sellel lool. Esimene probleem on see probleem, mis utoopiatega ikka on, et neid üldiselt ei ole olemas. Et kas või selle kultuuriküsimuse juures, et väga lihtne on laadida kõik Eesti filmid kuskile portaali, aga lõppkokkuvõttes vahendajad, produktsioonifirmad, nad on kohal nii analoogmaailmas kui ka internetis. Ja inimesed teevad oma valikuid selle põhjal, millised reklaame nad näevad, milliseid, kas nad kasutavad iTunesi või Amazoni ja need piirid jäävad sul ikka ette. Ja tehnoloogia üleüldse on järguline ja vigade ohke protsess. Ja me teame seda kõik sellepärast, et me kõik mäletame, mis juhtus siis, kui digiretsept esimest korda avalikkuseni viidi.
Ja siin tekibki see probleem, et kui sa tekitad inimestele utoopilised ootused, siis on pettumus sinna juba sisse kodeeritud. Ja pikas perspektiivis võib see hoopis vähendada inimeste usaldust e-riigi suhtes selle asemel, et seda suurendada. Teine probleem on see, et kui me teeme millestki rahvusliku uhkuse objekti, siis seda asja kritiseerida muutub äkitselt väga keeruliseks. Ja vahete vahel on see täiesti okei, et suitsupääsuke on meie rahvuslind ja kes see ikka teda kritiseerida tahab. Et ta on tühi tähistaja, sellest ei muutu eriti midagi, kui meie rahvuslind on suitsupääsuke või kui ta on kuldnokk. No võibolla see suitsupääsukese jaoks muutub, aga inimeste jaoks mitte. Aga suured infrastruktuurilised projektid, seal on palju poliitilised valikuid, seal on võitjad, seal on kaotajad. Need on vaja kritiseerida, nende üle on vaja arutleda. Aga kui e-residentsust reklaamitakse lausega, et kui seda ei tee Eesti, siis teeb seda keegi teine, et see on just kui vältimatu. Või kui me räägime digitaalsest ühisturust lausega, et there is no way back, the only way is app. Siis sellel on väga raske vastata. Et siis ongi väga raske mõista, et miks mõni kriitiliselt mõtlev inimene võiks suhtuda skeptiliselt e-valimistesse või digitaalse ühisturgu olemata samal ajal tagurlane või venemeelne või midagi muud taalist kohutavat. Eks? Ja kolmas probleem on see, et tegelikult on see e-patriotismi lugu ka poliitiliselt laetud. Et väga sageli selle all antakse edasi ühte filosoofiat, mida Martin Heidegger on nimetanud instrumentaalseks ratsionaalsuseks, aga noh, mida lihtsamalt öeldes või nimetada efektiivsuskultuseks. See on arusaam, kus põhiliseks kriteeriumiks mingisuguse uue arenduse juures on see, kas ta on majanduslikult efektiivne. Me küsime rohkem kuidas, me küsime vähem miks. Aga sellistes arendustes on väga sageli palju väärtuskonflikte, mida ei ole võimalik taandada Exceli tabelisse ja siis arvutada, et kuidas need numbrid seal tasakaalu lähevad. Võtame näiteks e-residentsus, et üks viis vaadelda e-residentsust on tõepoolest, et kui viisi laiendada meie lihtsat majanduskeskkonda ja efektiivset maksusüsteemi ka nendele teistele, kes kõik tahaksid seda kasutada, aga praegu ei saa. Teine viis seda vaadelda on kui sellist struktuurset privileegi nendele inimestele, kellel on palju sellist lihtsasti liikuvat kapitali ja kes saavad valida endale sobivat maksusüsteemi, kus neil on vähem sotsiaalseid kohustusi ja rohkem õigusi. Ja kas see on asi, mida me tahame edendada ajal, kui maailmas tööjõu vaba liikumist pigem piiratakse, on maailmavaateline küsimus. See ei saa vastata kulude ja tulude tabelites. See on küsimus, mis tuleb ühiskondlikult läbi arutada. Või siis teine näide. Meie kõrghariduses on juba paar aastat räägitud massiivsete online-kursuste rollist väheneva maksutuluga kõrghariduse päästmisel. Noh, kui meil on vaja vähem õppejõude ja vähem mingisuguseid ruume, mida kütta, et siis me saame ka selle kõrgharidus rohkemate tudengiteni ja saame sinna odavamalt. Siin on jälle, siin tekib küsimus, et kuidas me defineerime kõrghariduse eesmärki. Kas see on inimeste tööturule ettevalmistamine, et nad saaksid kätte diplomid ja mingisugused fakti teadmised, mida neil on vaja töökohal. Kas see on inimeste sotsialiseerimine täiskasvuna ellu, kus on vaja tegeleda meeskonnatööga ja suhelda inimestega teistelt erialadelt ja arendada aruteluoskusi. See on maailmavaateline küsimus. Ja osade tööde jaoks võivad online-kursused sobida väga hästi, teisest vaatenurgast selle üldse mitte, jällegi seda ei saa taandada efektiivsuse küsimuseks. Kõige kurvem selle e-patriotismi loo juures on see, et see teeb meist eelkõige kasutajad, kes küll tunnevad uhkust kõikide nende e-riigi rakendustööle, mida me igapäevaselt kasutame, aga nende arenduses meil eriti midagi kaasa öelda ei ole, sellepärast, et need on eeskätt
insenertehnilised küsimused, millega tegelevad patsiga poisid ja siis need inimesed, kes jagavad midagi efektiivsusest. Aga tegelikult on nendesse arendustesse peidetud nii palju poliitilisi debatti küsimusi, mis on ühtlasi põnevad ja teiselt poolt üliolulised, et me arutleks need ühiskonnana läbi. Need on liiga olulised, et jätta need ainult inseneride kätte. Ja seda arutelu arendada on tegelikult väga lihtne, aga see peaks algama sellest, et me käsitleme e-riiki sellena, mis ta on, mis on tööriist, mida me õiges kohas kasutame ja õiges kohas paneme käest. Aitäh!